Yeah, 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 yeah. Ini zamannya selingkuh, tukang ojek juga selingkuh, tukang sate juga selingkuh. Kini zaman semakin gilo, padu si suka laki urang, nah laki-laki suka bini urang. Ayo panjang sabana panjang, virus selingkuh merajalela. Kok ndak hati-hati, beko pindah ke tangan urang. Akhirnya awak jual menangguhkan, kecewakan kecewanya. Tolong simpan rasio, ha. Beko tahu na, yo ama kau, abah selingkuh, nyorume abah na, jo ama upi. Asalkan rasio tersimpan, ha. Apo kanda na, abah balikan, pai kabasko, abah bau upi. Ayo joto, bagat kina. Denai indah niyo abak rayu. Apa tuh? Walau baju tabak bujak piti untuk parayu, parayu denai, parayu denai. Apa tuh nak? Mana nemu? Denai iyo sayang jo ama, sebabnya ama panek bakure, abak ko iyo maabikan sajo jo padusi. Anak ada itu doh. Ondena bukan niai abah, itu sadonyo de kesempatan nak padusi kini suko iyo jolaki urang. Mungkin paman nih abah aku nak iyo baratuy na iyo dukun abah maagi abah iyo pamani nagadi. Iyo malang sabana malang, ada uang abang disayang, nah ada uang abang ditendang. Iyo malang nasib buyong, itu mangkonyo hati yuang. Iyo mencari bini yuang, kini banyak bini koyong. Iyo mato duit tanse, iyo panjang sabana panjang. Si buyong alam mulai panjang, tiap hari duduk maanyang. Inyo duduk suko do kambiang, si buyong alam mulai sakau. Dek aco mai so putau, inyo aco duduk di taplau. Kini si buyong aco mangarasau.
bini cie laina ajo jandona indah barana indah barana. Kok dulu banyak anak banyak rasa kiha, aku kini na iyo tabali yo banyak bini banyak pulo iyo rasaki. Kok cuy itu aba kato, Betul. tolong caraikan yo ama ambo. Jangan. Agi sajo yo talak tigo, yo talak tigo. Tiga banana mah. Denai indak suko parangai aba. Baper nggak pak? Iyo gilo babini, yo tiyo sudui aba bini, aba Ala keturunan apa banyak bini bini. mah. Ondena ijan cepat meraba, aba anyona bergurau saja. Ijan sampai na yo naik darah, yo naik darah. Abako iyo paling setia, lai tahu na arti setia. Salingkuh na satio ari, satio ari.